Teman, ketemu lagi dengan Princess Arika. Sekarang Arika mau bikin kura-kura dari Play-Doh. Ini punggungnya yang warna pink sama hijau. Ini apa nih? Punggungnya itu. Ini? Cangkangnya ya. Kalau yang itu tuh tubuhnya itu nanti di dalam. Besar gini. Yang itu gininya tubuhnya itu di dalamnya nanti. Yang ini ada kepalanya ya. Ih, lucu kali dia. Wah, yang itu Ini apanya kakinya. tuh? Itu kakinya. Kepala udah ada matanya itu tadi dibuat ya. Terus apa lagi? Terus ini pakai Di cangkangnya biar warna-warni. iya. Ya, kita mau buat berapa kah? Buat dua. Dua aja? Ya. Cukup dua aja ya? Ini udah gede-gede loh. Yo. Oke, yuk kita mulai dari mana dulu? Ini Itunya terus ditutupin ini sekarang. cangkang lah. Enggak, ininya sekarang udah ditutupin Ini sana. cangkang nih. Iya, ditutupin. Ditutupin giniin. Nah, Kakinya belum. boleh kakinya taruh 4 di bawah. Kurang minyak. Minyak mana? Minyak. Minyaknya. Ini lagi. Oh, datang dia. Oke, dikit. Nah, ini taruh dulu 4. Naika langsung isi ini. Tiga aja. 3 aja. Kurang ya? Iya, Ika potongnya aja dah. Biar jadi kecil-kecil. Ya, pasti lihat ya. Tep, tep, tep. Harusnya kan ada 6. Oh iya kan ada. Ini bulat-bulatnya kan ada 13 cangkangnya. Harusnya ada 13 ya. Iya. Ini 13. nggak mau nyatu ya. 8. Harus kecil-kecil. 1. Kecil lagi ya. Coba lihat sini. Kita taruh di bawah. Di bawah. Biarkan kura-kura jalan. Ya kan, kura-kuranya Dan jalan. kasih makan daun. Kasih makan daun. Ah, Ika kasih makan daun dulu. Ini daunnya. Makan. Oke teman-teman, sekian dulu